Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv tuaj saib nyuj ua txoj tej laus sij hais piv txoj lus tias ua yam twg ces yuav tau khwv yam ntawd tiag. Tuaj saib nyuj ntawm no, taug kev tsheb xwb twb tsis muaj ib qhov chaw mus saib lawm. Qhov txhia qhov chaw los puav leej yog teb thiab cog ntoo thiab ua txhua yam txhua tsav, tsuas yog saib raws ntug kev tsheb thiab raws lub nyuag ntug dej lawm xwb. Tab kuv nyob tsis zoo kuv txhaj txhaj qab os. Kuv yuav los tham pem ib nyuag me ntsis os, laj laj nyob. Saib nyuj ntawm no, nyuj no ne, laj laj nyob. Yus xav zoj tias yus hais rau yus niag thaub tias ib ntiag saib nyuj thiab ib ntiag tseem mus khwv noj khwv haus ua qoob ua liaj ua teb txhua yam thiab ces khwv khwv heev. Ris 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 zaub rau nyuj tej, ris taug rauv tej, txhua yam txhua tsav yog yus lub nraub qaum xwb. Ces ob xyoos no ces nws kuj kev tsheb nto teb nto roob tas tab sis mas ntuj nam loj loj ces khawb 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 tej kev piam tag nrho, tsheb los mus tsis taus, tsheb mais mus tsis taus pem tej roob ces peb tsuas yog nyob raws lub ntug kev tsheb li no xwb, toj roob siab siab ntxhab ntxhab li no na. Ces peb tawm plaws ntawm peb tsev mus lawm ces yog nce roob nce hav mus ua qoob lawm xwb. Ces yuav txiav ib nyuag nra zaub nyuj ib nyuag yam dab tsi los yuav yog nce roob nce hav lawm xwb ces siab siab kawg nkaus. Kuv ris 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 zaub nyuj ces xyoo no kuv yug peb tug nyuj ces peb tug niam tub nyuj ces kuv ris zaub nyuj kuv ris ris mob laug tas. Kuv tu tu siab ces kuv hais rau kuv tus thaub tias wb muab nyuj muag ces nyuj los pheej pheej yig twb tsis tau nqi thiab ces wb muab nyuj muag ces wb mus ua zog raws dab laug lawv mus ua zog nram qab teb tab sis mas kuv tus thaub siab tsis kaj li, kuv tus thaub tias coob coob tug mus ua zog lub neej puas tas lawm. Ces kuv tus thaub tsis xav pub mus hab nws kuj tsis xav mus. Hais tias txom txom nyem los sawv daws sim ntsaub nyob es khwv kom txaus noj txaus haus puam, tsis vam txog lub neej nplua nuj es leem dai tej nyuag nyuj no thiab nyob no tab sis khwv khwv kawg. Lawv teb chaws nim no tsis tshua, ntiaj teb tsis tshua zoo nyob lawm. Ntiaj teb ua lwj ua liam, txawm yog yus los laus lawm los yus tseem tsis tso siab tau rau yus lub neej thiab. Yog tsis xav mus li os, mus ces ntshe yus yuav plam, yus tseem tsis tau mus pe hawm Vajtswv thiab yus yuav plam kev pe hawm Vajtswv thiab. Tseem yuav tseg yus tej me tub me nyuam ib tug nyob ib qho, tsis muaj neeg saib tsis muaj neeg xyuas. Tsis tas li los kuv tseem tshuav ib tug me me muaj peb nyuag lub xyoo xwb. Txawm tias yog yuav mus ces coj raws yus tab sis mas peb tus thaub tias mus ces ntshai tsam lub neej tsis ruaj, ces ua ib siab nyob. Nyuam qhuav hais li ntawd los tsis ntev no peb cov nyab cov ntxhais lawv mus ua zog los ces khiav lwj khiav liam os lawv tu tu siab heev. Yus lub neej twb ua ntsuag los yog yus niam yus txiv tuag yus niam thiaj li tso yus poj me nus muag pov tseg, yus niam thiaj li mus ua niam mus yuav txiv ib tom lawm xwb. Tab sis nyob peb lub zos no ces yus pom lawv ob peb zag me nyuam mas niam tseem khiav mus lawm tshuav txiv nyob es tseg cov nyuag me nyuam pov tseg. Yus saib cov me nyuam mas tu tu siab heev, yus quaj quaj cov me nyuam thiab yus tseem quaj quaj rau cov txiv kawg nkaus los tsis pom qab hlub lawv tag nrho. Tsis hais xwb, yus ces yus tau ua ntsuag me me ces yus hais zoj txog cov me nyuam ntawm tej ces Yus tsis paub lawv twb tsis quaj los yus kuj quaj yus heev lawm. Yus nyob yus muaj vaj muaj tsev ces yus kuj khwv heev, noj haus los kuj tsis txaus rau yus noj thiab ces yus hlub cov me nyuam ntawd los yus kuj hlub tsis tau li. Yus xav xav ces yus tsuas nqa tau ib nyuag me ntsis txhuv mus pub rau noj xwb, yus twb pub tsis tau, yus hlub khoob ntawm lub qhov muag lub qhov ncauj lub siab quaj khoob xwb. Ua cas lawv yug tau lawv yuav tsis hlub, lawv muab cov me nyuam tso pov tseg lawv khiav tas lawm. Tso tej niag npoj me nyuam nyob ua ntsuag, yeej tias niag txiv tuag tas ces tso cov me nyuam nyob ua ntsuag los tseem muaj zej zog nrog hlub, ho tias niag txiv tuag lawm, lawv niam lawv txiv twb tsis tuag los niam es luag khiav luag rawv hluas nraug lawm. Cov txiv ces tu siab ces nyob mluag mlob zoo li ciaj tsis tuag. Cov txiv ces nyob nyob ces ib sab ua niam ib sab ua txiv khwv rau tej me nyuam noj. Lawv twb tsis tau yog nraug lawv ces khiav lawv lawm xwb. Twb tsis tu tej me nyuam li, tsam tsheej xyoo twb tsis hu ib nyuag tsab diam los noog tej me nyuam moog cuag li lawv yug tsis mob lawv plab, lawv tu tsis mob lawv siab li. Ces yus tau tawm ua ntsuag thiab ces yus kuj ntshai tsam lub neej plam li no. Xwb peem no txom txom nyem los niaj qees nyob tsuav tas yus tej niam txiv nyob sib nreg nkaus, pluag pluag txom nyem los ua niam ua txiv rau tej me nyuam. Lwm hnub muaj tub muaj nyab los tej nyab tau pog tau yawg hu, tau pog tau yawg los ntsaub los ntsia me nyuam tej. Muaj ntxhais muaj vauv los tej ntxhais tias kuv niam kuv txiv los nyob yuav mus xyuas lawv. Nyob li yus ces yus tsis muaj niam tais, yus tsuas yog muaj niam tais ntxawm xwb. Niam tais lawv kuj tsis yog tsis hlub yus mas lawv hlub hlub yus kawg tab sis lawv yug tau coob coob thiab ces lawv hlub hlub laus tas lawm ces lawv kuj hlub tsis tau lawm, yus los laus lawm thiab ces yus hlub yus puam. Tab sis yus tsis muaj ib leeg niam leeg txiv uas yog yus niam yus txiv yug kiag yus thiab mob yus siab heev. Yus yuav tsis pom qab mus ntsaub mus thuv ces yus tu tu siab, yus xav tias yus yuav nyob yus ua niam ua txiv rau yus tej me nyuam. Ua cas lawv tej nyab tej ntxhais, ua cas tej nyab tej ntxhais yuav tsis txawj xav tso tej niag zaj me nyuam pov tseg. Txawm yus tus txiv tsis tsheej los puas xeeb peem, tshuav yus cov me nyuam yus yug tau ces mob yus siab tshaj ces yog yus ua niam xwb, lawv cov ua txiv mob los mob tsis npaum yus. Yus txhais tes thiaj yog txhais plhws lawv loj ces thiaj mob yus tshaj plaws. Ua cas lawv yuav kam muab lawv cov me nyuam tso plhuav pov tseg lawv khiav mus ua thuab ces mus rawv hluas nraug tas lawm, tso lawv cov me nyuam pov tseg tsheej zaj. Yus hlub hlub los lawv tuag twb tsis muaj ntxa, tseg tej niag zaj me nyuam nyob tsis muaj niam. Mas kuv xav txog cov nim no tuag muaj av faus ces tseg me nyuam ua ntsuag ces tuag muaj av faus ces tsag tsag lawm muaj tsag lawm. Ces khiav mus ua nkauj fa, tseg cov me nyuam nyob ua ntsuag ces muaj coob tshaj lawm. Mas tu siab tshaj plaws rau cov niag neej tam sim no. Ib tsoom phooj ywg, yog peb tsis muaj Vajtswv ces ntshai peb lub neej txawm laus laus los peb yuav puas lwj puas liam. Qhov tseem ceeb thiab zoo ces peb rau siab ntso ntseeg Vajtswv xwb. Lub neej ntiaj teb no txoj kev nplua nuj ces peb khwv tau li cas noj li ntawd, txhob mus caum caum, caum caum ces vwm tau. Caum caum kev nplua nuj ces peb caum tsis cuag, peb caum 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 vwm tag, caum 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 tej me nyuam tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv tej los khiav mus lam tam, khiav mus nkauj fa nraug fa tag, tso tej niag zaj me nyuam pov tseg. rau cov laus, cov laus twb tu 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 los ib niag npoj loj tsam yus tsheej cuaj tsheej yim los yus tseem tso yus cov rau qab rau cov laus tu dua mas. Cov laus khwb tas los rov qab khwb dua. Ces hlub hlub tej me nyuam tsis txawj tas, lawv twb laus los lawv tseem ib sab yuav los ua pog ua yawg zov tej me nyuam, ib sab tseem yuav mus nrhiav nyiaj los pub rau tej me nyuam noj. Ces tu tu siab tshaj plaws lawm. Ces los ntsib nej li no xwb, yog leej twg hnov kuv zaj no es nej cov tseem ua niam ua txiv muaj me nyuam nyob nram xub ntiag txawm txom nyem npaum li cas los nej yug tawm plaws los nej muaj hmoo os, nej tsis tau sim txoj kev ua ntsoj ua ntsuag, tsis muaj niam muaj txiv. Nej muaj niam muaj txiv txhij txhua hlub nej txaus nkaus, nej tsis paub txoj kev ua ntsoj ua ntsuag. Ces nej tsis paub ces nej zoo hlub nej cov me nyuam, nej txhob tso nej cov me nyuam pov tseg ua ntsoj ua ntsuag. Txawm muaj mob los tseem yuav nrhiav nyiaj kho ib tsam tuag, nej twb tsis tuag los nej cia tso tes khiav mus ua nkauj fa tseg tej niag sab me nyuam pov tseg. Nyob ua sab ua suav, thaum mob tsis muaj neeg xyuas, thaum tej me nyuam nkees tsis muaj neeg plhws. Yus ua niam nyob ces kub zoj yus yuav coj mus yuav tshuaj rau noj, muaj mob ces yus yuav xyuas yuav puag nkaus, thiab yus yuav muab yus tus me nyuam los ev, tseem me ces yus yuav ev, tsis me yog loj ces yus yuav cia pw, yus yuav nyob nrog nraim yus tus me nyuam. Es yuav nej ua niam nej siab txias ntshav npaum li cas nej yuav muab nej cov me nyuam tso pov tseg. Kuv txiv tuag tseg peb me me, peb nyuam qhuav muaj, kuv nyuam qhuav muaj ntshe cuaj lub xyoo los yim lub xyoo xwb kuv twb tsis paub, kuv txiv twb tuag tseg peb tsib tug nus muag, ib tug ces nyuam qhuav yug los rau xya hli xwb ces kuv txiv twb tuag lawm. Muab peb cov nus muag faib ua sab ua suav nyob quaj. Kuv twb laus li no, kuv twb ua niam tais yawm txiv los kuv tseem tu tu siab heev. Ua cas nej yuav muab nej cov me nyuam tso pov tseg tsis niam zag, tsis muaj niam tsis muaj txiv, lub hnub nej tej me nyuam mus ua nyab tsis muaj niam los ntim ib lub zam rau, tsis muaj niam los npaj ib cev khaub ncaws. Es lawv mus los thaum twg lawv yug ib tug me nyuam los tsis muaj niam mus saib. Es thaum twg li lawv yuav tuaj niam tais los tsis muaj niam tais li, lawv tu tu siab qhov tiag. Nej cov ua tsis tau sim txoj kev ua ntsuag ces ua zoo tu nej cov me nyuam thiab ua zoo hlub na. Es tsis txhob cia tej me nyuam ua ntsuag. Kuv saib nyuj ces kuv cov nyuj khiav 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 qhov tiag. Kuv mus kev li no xwb, kuv yuav mus raws kuv cov nyuj, kuv cov nyuj twb puag nram choj nram ni lawm. Ib tsam mus noj yig pob kws, kuv yuav mus caum kuv cov nyuj. Es kuv los nrog, kuv los tham ib nyuag pliag li no xwb, tus tus kuv siab kawg nkaus rau cov ua niam ua txiv tiam sim no. Kuv thiaj li los hais ib zaj li no rau nej cov tau hnov, nej tseem nyob, nej tseem nyob sib nreg nkaus, nej lub neej tsis tau piam ces nej tuav nej lub neej ruaj ruaj thiab ua zoo hlub zoo tu nej tej me nyuam. Txhob cia tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, me nyuam yog koob hmoov ntawm Vajtswv, es txhob cia yug lawv los muab lawv tso pov tseg yam li tus tsiaj. Txawm yog tej tsiaj tej txhu los Vajtswv tsim los Vajtswv yeej cia rau peb tus muaj tswv. Peb tseem yuav yug, tseem yuav tu, tseem yuav txiav zaub kub rau noj. Peb tej me nyuam tseem muaj nqis dua tej tsiaj tej txhu ntawd, txhob muab tso lawv pov tseg lwj liam na mog. Peb sib ntsib li no xwb os.